Çapkın. Hadi uyan bakalım. Ne oluyor be? Siz kimsiniz? Bu soruları geçelim hanımefendi. Bu hapları nerede üretiyorsunuz? Hangi hapları? Uzatacak mısın yoksa saçlarını kökünden sökeyim mi? Sakin ol. Sen karışma. Şş. Kişiselleştirmeyelim ama şu meseleyi ya. Sen ne sırıtıyorsun be pişmiş kelle gibi? Hiç. Sen ne sırıtma be oğlum. Ay seni kıskandığımı falan sanmıyorsun umarım. Yani. Beyler bayanlar konumuza dönelim ama. Bana bak. Burada gencecik çocukları zehirliyorsunuz. O da yetmiyor, sonra eline silah verip çoluk çocuk katlettiriyorsunuz. Bu malları nerede üretiyorsunuz? Konuş. Bilmiyorum. Bak seni burada delik deşik ederim. Konuş. Bilmiyorum. Biliyorsun. Bilmiyorum. İyi tamam bilmiyor. Sık kafasına gebert gitsin. Zaten hiç sevmedim. Tamam be tamam. Birkaç kilometre ileride. Bakın bu bilgiyi benden aldığınızı söylemeyeceksiniz. En derin lağıma gömerler beni. Aferin güzelim. Hadi. Bizimle geliyorsun sen de. Sana söylediklerimin hepsi doğru Bahar. Her kelimesi. İnanmıyor musun bana? Bir şey demeyecek misin? Boşanmak istiyorum. Senden haber almadan nasıl çıkarım yollara? Tek dileğim bir ışık olsa da. Güneş hep sana doğar, gözlerim kamaşsa da. Seni görmez hiçbir şey yanmazsam. Bu bir uçurtmanın kaçışı belki de değil. Bilmem, gökyüzünde aramak doğru da değil. Bu bir uçurtmanın kaçışı belki de değil. Bilmem, gökyüzünde aramak doğru da değil. Senden haber almadan nasıl çıkarım yollara? Tek dileğim bir ışık olsa da. Güneş hep sana doğar, gözlerim kamaşsa da. Seni görmez hiçbir şey sormazsam. Bu bir uçurtmanın kaçışı belki de değil.
Gökyüzünde aramak doğru da değil. Bu bir uçurtmanın kaçışı belki de değil. Bilmem, gökyüzünde aramak doğru da değil. Senden haber almadan nasıl çıkarım yollara? Tek dileğim bir ışık olsa da. Farklı şehirlerde yapılan saldırıların ardından dün Ağrı'da askeri konvoya düzenlenen hain saldırı sonucu 4 askerimiz şehit oldu. Teröristlerin hazırladığı patlamaya hazır 11 araçtan 7'si yapılan operasyonlarla etkisiz hale getirilirken diğer araçların bulunması için yoğun bir çalışma başlatıldı. Polis ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin işbirliği içinde çalıştığını, ülkeyi kana bulamak isteyen teröristlerin en kısa sürede yakalanacağını söyledi. Vatandaşların ülkenin huzurunu bozacak her türlü tehdidin bertaraf edileceğinden emin olmaları gerektiğini belirttiler. Karabayır'da gerçekleştirilen hain saldırı. Evet sayın seyirciler, dün teröristlerin Karabayır'daki bir pasaja yaptığı saldırıda ciğerimiz yandı. Masum vatandaşlarımıza yapılan bu hain saldırıda maalesef çok sayıda şehidimiz ve yaralımız var. Şehit olan vatandaşlarımızın cenazesi bugün öğle namazına müteakip toprağa verilecek. Çok sayıda milletvekili ve emniyet mensubunun katılacağı törenle şehitlerimiz son yolculuğu... Duydun değil mi? Şehitlerimize Çok Allah'tan sayıda rahmet, önemli şahsiyet katılacakmış yakınlarına törene. bir kez daha başsağlığı dileriz. Karabayır Valiliğinden olayla ilgili şu Elimizi açıklamalar çabuk yapılmış tutmalıyız. sayın dinleyiciler. Bizleri derin acı ve üzüntüye boğan bu saldırıda hayatını kaybeden aziz şehitlerimizin ve vatandaşlarımızın kederli ailelerine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile Yüce Türk milletine başsağlığı ve sabır, yaralanan kahraman silah arkadaşlarımıza ve vatandaşlarımıza acil şifalar dileriz. Terör örgütünün... Sıkıldık. Biraz havamız değişsin ha. Ha, bu güzel. Bu güzel. Doğru adres. Bakayım. Silahlılar. Biz de silahlıyız yenge. Sen bana sürekli böyle yenge mi diyeceksin? Oho, sen hala orada mısın ya? Biz çoktan geçtik o level'ı. He, rahatsız oluyorsan bir daha demeyeyim. Yenge. Tamam al sen şunu. Ben bir içeri sokulup kaç kişi olduklarına bakacağım. Tamam, beraber gidelim. Ben buradayım. Bir şey olursa ateş edin. Haber verelim yani. Tamam işte ateş edin. Ben hemen gelirim. Başka nasıl haber vereceksiniz? Keşanlıca'ya geçti o. Gel, gel. Anlaşamayız daha fazla. Ateş edin ateş. Yenge. Ateş et yenge. Yengem benim be.
Bunları nereye koyalım? Ne onlar? Yurt dışından gelen mallar. O zaman onları ayrı koyalım. Yaptıklarımız da karışmasın. Bir tane deneyeyim mi? Bunun kadar sağlam mı? İyi tabii. İyi olmasa derman üretime devam ettirir mi? Sen Derman'la tanıştın mı? Tanışmadım ama bizzat aradı. Karabayır olayını duymadın mı? Duydum. İşte bunlar sayesinde. İyi öyleyse. Ben dışarıdayım. İşin bitince haber verirsin. Tamam hadi oyalama beni. Hayırdır güzelim? Bir şeyini mi kaybettin? Yavaşça in aşağı. Yoksa o güzel kafandan kurşunu yersin. İn, in. İyi misin? İyiyim iyiyim. Ölmüş mü? Yok yaşıyor. Ama burada bırakamayız. Tamam. Çaktırmadan taşıyalım. Ayıltır öttürürüz. Aynen başka çaremiz yok zaten. Komutanım, keşke ben de gelseydim sizinle. Bir kişi bir kişidir. Gerek yok, hepimiz verdik kan. Hem hastane açıklama yaptı, kan ihtiyacı karşılanmış. Sen yeni iyileştin zaten. İstesen de senden almazlar. Hafız, iyi misin? Bu gözler masumların akan kanını gördükçe... bu kulaklar masumların çığlıklarını duydukça nasıl iyi olayım komutanım? Haklısın. Ama dik duracağız değil mi? Acımızı yaşayacağız. Gözümüze uyku girmeyecek. Her günü sevdiklerimizin yüzünü unuturuz diye korkarak yaşayacağız ama dik duracağız. Bunu yapanlardan hesap sorana kadar geride kalanların yüzüne bakabilmek için dik duracağız. Değil mi Hafız? Öyle komutanım. Hiç bitmiyor komutanım. Her gün başka biri çıkıyor. Biz de her gün bu yüzden uyanıyoruz Tahir. Koy vermek yok beyler. Askeriz biz. Bu üniformayı giydiğimiz an acımızı gömeceğiz. Anlaşıldı mı? Emredersiniz komutanım. Birader, bana bak bana. Şşş. Alo. Oğlum nasıl vurduysan adam ayılmıyor ya. Elim de çok ağır değildir ama. Hayatımı kurtardım vallahi sağ ol Keşanlı. Estağfurullah yenge. Bu haplar dün saldırıyı gerçekleştirenlerin üstünden çıkanlarla aynı. Kesin doğru yerdeyiz yani. O zaman ayıltıp konuşturalım şu herifi. Uyan artık uyan. Alo bana bak bana. Uyan lan uyan. Kardeşim bir saniye dur. Dur bir dakika. Sen çekil şöyle. Bak çivi çiviyi söker demişler.
Sakın bağırmaya kalkma. Kimsiniz siz? Elektrik idaresi. Kaçak kullanım varmış, kontrol etmeye geldik. Nasıl yani? Patlatayım mı lan bir tane daha? Kaç kişi var içeride? En az 15. Silahlı mı hepsi? Silahlı tabii. Bak bak, marifetmiş gibi. Yalnız Derman bunun hesabını sizden sorar. Bekleriz sorsun. Bizim adresimiz belli. Türk askerisiniz siz. Günaydın. Ama senin biraz daha uyuman lazım. Şş. Bugün de pek formundayım aga. Kesinlikle. Ben komutanıma haber veriyorum. Oturun arkadaşlar. Komutanım, Fethi hatta. Dinliyorum Fethi. Komutanım mekanı teyit ettik. Saldırı yapanların üstünden çıkan uyuşturucular burada imal ediliyor. Mekan Derman'ınmış. Allah'ın belası herif. Halledebilecek misin? Kalabalık olduklarını tahmin ediyoruz komutanım. Sayımız yetmeyebilir. Tamam, hemen destek gönderiyorum. Dikkatli olun. Emredersiniz. Yavuz, ateşi alıp hemen Fethi'ye yardıma git. Bu hapların üretildiği yeri bulmuşlar. Fethi size yer konum bilgisini geçecek. Emredersiniz. Diğer arkadaşlar da benimle birlikte cenazeye gelecek. Törene üst düzey askeri katılım olduğu için güvenliğin sağlanmasında biz de görev alacağız. Emredersiniz. Hadi hazırlanın. Allah yardımcımız olsun. Sağ ol. Siz de sağ olun. Bahar. Efendim? Neyin var senin? Kaç gündür yüzünden düşen bin parça. Dalgınsın, üzgünsün. İçim yanıyor. Of. Hangimizin yanmıyor ki? Baksana. Dört bir yandan saldırıyorlar. Koparmaya çalışıyorlar bizi ama başaramayacaklar. Ben artık o kadar emin değilim. Nasıl laf Bahar? Biz ne zaman pes ettik ki şimdi edeceğiz? Yok abla. Bu başka bir şey. Yavuz'la mı ilgili? Evet. Biz boşanıyoruz. Ne diyorsun sen Bahar? Neden? Ne oldu? Gerçekler. Aramıza gerçekler girdi. Müfit Bey, ön safta duramazsınız. Aileden birisi sizi tanıyabilir. Tamam, tamam. Çok riskli bir iş yapıyorsunuz. Biliyorsunuz değil mi? O benim kardeşim. Cenazesine de katılamayacak mıyım yani? Bütün dünyanın sizi aradığını düşünürsek katılmamak daha mantıklı bence. Ayrıca herkes sizi öldü bilecek. Böyle anlaşmıştık sizinle. Ortaya çıkıp da ben daha ölmedim demek için gitmiyorum zaten. Ama merak etmeyin. Kimse görmeden vedalaşıp döneceğim.
Tahir. Ön tarafa al. Anlaşıldı komutanım. Aşık. Her şey yolunda komutanım. Çaylak. Dinliyorum komutanım. Durum nedir? Kalkın, ben ölmedim değil mi? Çaylak. Her şey kontrol altında komutanım. Sen ölme Yıldırım, sen ölme. Yıldırım, sen ölme. Oğlum. Nasıl kıydılar sana? Yıldırım, ben şimdi nasıl söyleyeceğim oğluma? Baban öldü diye nasıl diyeceğim? Sen ölme Yıldırım. Sen ölme. Ben öleyim, sen ölme. Nasıl dayanılır bu acıya? Dayanılır mı? Dayanılmaz elbet. Şu masumların canlarını yakıp şu yürekleri dağladılar ya. Allah onların belalarını versin. Komutanım, Söyle Çaylak. bunu yapanlardan hesabını soracağız değil mi? Soracağız elbet. Bu dünyada biz, öte dünyada Allah soracaktır hesabını elbet. O zaman elimizden geldiğince çabuk gönderelim onları cehennemin dibine. Listede 5 şehidimiz var. Bu 6. Maalesef saldırıda ağır yaralanmış. Sabaha karşı vefat etti, kurtaramadık. Bana ivedilikle alana getirmem söylendi. Yani haberleri yoksa bence üstlerinize haber verin. Devlet Erkan'ı da burada fazla bekletmeyelim yani. Allah rahmet eylesin, mekana cennet olsun. Buyurun. Başımız sağ olsun. Hazır olun. 6. şehidimiz geldi.
Komutanım, adamı konuşturduk. İçeriğiyle ilgili bilgi verdi. Depoda tahmini 10-15 koruma varmış komutanım. 10 ile 15 arasında 5 kişi var Keşanlı. Doğru komutanım. Ben kişi başı 5 olarak hesapladığım için farkın büyüklüğünü fark edememişim. Bizi niye çağırdınız oğlum? Canınız çeker, gözünüz kalır komutanım. Ben çok doluyum. Anca yarısını hallederim. Tamam, bölüştürmeniz bittiyse gelelim mi artık? Giriyoruz. Karabatak Keşanlı, siz arkadan dolanın. Eylem sen benimle gel. Avcı girişi al. Kimseyi dışarı çıkarmıyoruz. Kimse kaçamayacak. Merak etmeyin komutanım. Komcamla ben hallederiz. Ay sen de şu silahını değiştir artık. Her duyduğumda tüylerim diken diken oluyor. Ana, kıskanmayana bak. Aslan yengem be. Ne oluyor? Akşamki bir mevzu komutanım. Tamam hadi girip sessizce hallediyoruz. Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun. Sağ olun, sizler sağ olsun. Sayın müdürüm, gönlüm yanıyor. İçim kan ağlıyor. Gencecik çocuğuma nasıl kıydılar? Nasıl yaptılar bunu? Bunların sonu gelmeyecek mi? Size söz veriyorum. Askerinden polisine, bütün emniyet mensupları olarak bu topraklarda teröristlerce akıtılan her damla kanın hesabını sormak için canımızı dişimize takıp çalışacağız. İnşallah. Allah razı olsun. Devletimize, milletimize, askerimize zarar vermesin. Ama artık gençlerimiz ölmesin. Sizlerden rica ediyorum. Onların yanlarına bırakmayın. Merak etmeyin. Şehitlerimizin kanı yerde kalmaz. Merak etmeyin. Misliyle soracağız hesabını. Merak etmeyin. Sağ olun. Sağ olun. Size güveniyorum. Bu kadar yeter. Gitme vakti. Biraz daha ne olur. Kardeşimi öldürdüler müdürüm. Onu bizden aldılar. Biz onsuz ne yapacağız müdürüm? Bu millet, bu devlet, bu ülke nice zulümler, nice zalimler gördü de bir an bile düşmana fırsat tanımadı. Bir kere daha, gerekirse 1000 kere daha kalkacağız ayağa. Ve canımızdan alınan canların hesabını soracağız. Allah şahidimizdir ki soracağız.
Temiz! Komutanım, burada 1 milyon liralık uyuşturucu var. Hepsini yok ederiz. Önce şunu bir konuşturalım da. Selamünaleyküm dayım. Ne istemiştiniz? Bir sigorta yaptıracaktım da ben. Kendinize mi, şirketinize mi? Hepsine birden. Bekleyin, hemen yönlendireceğim müşteri temsilcimizi. Tamam, şöyle bekle. Buyurun. Öldürün beni. Öldürün. Yaşatmayın. Ne kullanıyorsun sen ya? İyi misin? İyiyim. Dermanın eline düşmek istemiyorum o kadar. Merak etme. Onu da halledeceğiz. Neyle uğraştığınızı bilmiyorsunuz. Başlatma lan dermanını. Sen yerini söyle, biz konuşuruz onunla. Ne gülüyorsun lan? Siz dermana ulaşmak için mi benim peşime düştünüz? Yok, pis sıfatını görmeye geldik. Buraya baksanıza bir. Şuna baksana. Bomba da yapıyorlarmış burada. Demek sadece uyuşturucu imal etmiyorlarmış ha. Aynen. Sigorta için görüşmek isteyen birisi var. Tamamdır, anlaşıldı. Beni takip edin. Orada. Buyurun. Böyle oturun, sizinle ilgilenecekler. Komutanım, bunun konuşacağı yok. O zaman toparlanıp çıkalım. Onu da yanımıza alalım, istihbarat halleder.
Komutanım. Bu uyuşturucuları ne yapacağız? Keşanlı biliyor ne yapacağını. Ben de komutanım. Diğer arkadaşlar da benimle birlikte cenazeye gelecek. Törene üst düzey askeri katılım olduğu için Güvenliğin sağlanmasında biz de görev alacağız. Emredersiniz. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Cenaze alanını patlatacaklar. Çok geç kaldınız. Hadi komutanım açın hadi. Komutanım Hafız'ı arayın. Onlar da alandalar. Efendim komutanım. Hafız alanı boşaltın. Hemen boşaltın. Bomba olabilir orada. Çabuk. Hafız hemen boşaltın hemen.